Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponikta. Mongol rong pilapen ia Mongol sing timung alam ki kacet handam jia hut ia Mongol sing timung bangwedet. Kedam tang apor ia Mongol sing timung lapen Mongol rong pi alam ki keklang lapen rong arak along lam hoi chipi ponlu. Labang solam kia puthak thang ni phaing gora trok si arni chingwai nang puamat ia Mongol sing timung abang bangwedet lu. KARBI ANGLONG District Hamren Constituency ia Mongol sing timung lapen Mongol rongpi bang hini ang mong kedam tang ni phai tri trok siar ni lam ki ke klanga puthak Mongol rongpi a hian pen ronga rak along KARBI ri cho along an lam hoi ki pidam det aphita labang so kaching waya puthak lam hoi mate kaching ki ji aphan arni hot ponsi thang ni phai gora trok si arni kaching wai ji aphan wanglu bon sitame ia Mongol sing timung abang ke kopine katora ke domate apor kachilong le mate KARBI ri cho aphan kelang plot pentong kewang velone la so pen ajok chingwai ponlong le datlo Hamren pen borson tiso KARBI ANGLONG News ani pabi pontu det la so puthak nang likan ketini puthak salam puthak gala poilo de jo akomorong pietum wang lo kosong nampel lo amasi natalong keteklong at pamasi wang nangin si peklang lo mati aga nan pini wang wedat amat la salam puthak bangsi ma jawa krim lo amat wang wedat lo ga jawa jaksedal masih itu ala nama kam apokram ada orang sila memotong sapor kuidat motorik kretrap ho kresok sinal ket la por dong de la si han tupo ansi yang wajak jalur te pini bang thang ni phaing gora trok arni lumbajong constituency ke parlo langkai langso ahawar ara thor paksi eme thang KARBI ANGLONG along le cheraikom thip nang jipu kache songpon KSA Dipu District Meipu Jona Singh Bea Hian Pen Japonsi Ing Hanadong Pran Pre Langsu Langwe Arada Tum Thor Pak Pen KSA Long Live No Road No Vote No Patta Land No Vote Adui Ahoy Ang Thek Thir Thi Bibetik Nitum Sang Sepusi Asi Ke Thepen Hang Tarampon Alang li tumpen ang kachet handona tengki kedam tang suri hine rakre sirkep aningkan council pen aron re pen ke do atumapan hem tharle et pen non anta KARBI ANGLONG Autonomous Council ahin pen kelang ki pangkreya jok nona bangke hojai district gof atum pen puthot eviction adim anta development atowar meri hing nang claim thu etlo sitame nelitum council kachari atum thanga development ke pi thek thedet ke ningduk lopusi langkai langso ahawar arada tum pen ningje pon Son Sidipu kilometer phopen langkai langso kachelenga towar non anta claim kle thanga development ta KARBI ANGLONG Autonomous Council pen ave pusi ningje pon lasi prabjen pen aduya hoy kepang thekji aphan thir thip hojai district pen KARBI ANGLONG district ahoy ang thekbi nangji pusi KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr Tuliram Rong hangaphan hudak arada tumpen hangpon bangso kache songalong rongasar Gulab Chandra Be Sing Be lapen Hemari Tokbi Anparta Rata Cyclem Bangpu Kolom Sing Be Men Sing Timungatum Bangso kache songalong chetong dun tante pinili litum radas ladak pinila so mai kache song nang kok labang ke alam ke open da than mon momlo lapen to than du ko son thomalam do litum long border lapen border kenang solo border hoy konal man litum dak border lo gedurun tame chichini den jalo laso aputhak bang ngale tum sarkar hin pen laso Assam survey tum bang busame survey tum bang tame la lil tum long revenue long le konasi doma by election suri konasi doma la silangkang chotiti litum la hojai district pen cha joi lok la so border a hoi konat ma la bang jongkang dak awede la pen isialam nili nije dam tum chu het jong kedam tang Nagaland la pen KARBI ANGLONG ahoy adu la so alam same alang ta chini pamelo la so alam ma thadam lo pure nili tum na tame non langnam tha achu Langwelong injection pesame laso ke bang ta hujai district pensi bang bon talang di hala so tame hujai district pensi bang ke bang la puprote ba thanu KARBI ANGLONG along le theklor si hujai district pu bang ke sarkar pensi nang cherai lake muni tumne nang cherai purla mali sarkar pensi nang cherai proten tel tum KARBI ANGLONG CM mate council kachari tum kopi posi nang cherai ek thedelo lake neli tum along le kopi posi chi pu pedelo la bansili tum age non kenang solo la dake dak border long ke do KARBI tum chot kalilo dake border long ke do KARBI tum chot kalilo methang area methang along le methang district pular tang te sarkar pen tame kacherai nei kenang solo
labangke lapulo petang ten tum border ke lang tum celang na po lapen border na kupunasi border ka purima ladak si development bangke kewan ke nang sot lo lale development ave pludang te non pujisa me hujai district tum ke bange longle na parlo lokla hala sisi blok ang den chen long pentame bang na pasur lang bange sisi blok ang den hi nang sot la punil tumaro ngata nang den labi biasa bange kamatha lage bange border nang cerai lo bolake longle nang pet lo mati lasi la niltum non la dak rong sorben kado ka wena ka chuning ri bang la kenang solo nitum ke do che kom ro masonang nak la dak lasi kado ka we tame council ka chari tame la border bang niltum hanang jong pidak lo tang niltum ke do thirpo la pen la dak ke do thir thipi phan la sarkar pe tame niltum hanang matha nang pol tum ko anu ne nilipu la pen nilipu sar tum tame la dak ke do tang lo lasi la so nang matha pen niltum han tame pota tame nang pi phasi niltum council pe na chuni ri lo la pen aprang si kenang sot bang ke la border bangke jong dak pen niltum than bachini kang na po la lo bule dang te niltum tame dak ke do tum stame jerai dun thekbu bang khai tum khiti na choklem stame tum pu thek ko dakan ke tum border nale tum ke dang pe long le pustame tum pu thek po no la pudap mumchom tum mate mia khai tum ko an ne nang ke do nang ke pet lo ala tum khiti na klem lo la pan ta na klem lo ni tum arong ta nang lut lap lo stame tum ke jipudun opaya wedalo alang tum na pensi development bangke ke wang lo bangke karen la pen tuwar kado kawe stame bangke एकदम नचे बनाई लाभ लो खुजाई डिस्ट्रिक्ट बन के ते कार्बी आंगलोंग के सरकार तुमको पी लो अंते डिफू प्रेस क्लब में फू बोरसिंग रंग फाराफान इंडेंग सिरकेप ABPM कॉन्फ्रेंस अलोंग पेन डायमंड नॉर्थ ईस्ट अवार्ड 2021 अनोंग ए पाजिरपन ऑल इंडिया जर्नलिस्ट यूनियन अतुमपेन पातिर पिपनसी बिस्वनाथ डिस्ट्रिक्ट गोपुरंग सोपियालोंग इंडेंग सिरकेप ABPM कॉन्फ्रेंस के दुपनालोंग प्रेक जाम फेरांकी अतुम सोमसी बिस्वनाथ कार्बी आंगलोंग अनपार्टा अरुणाचल प्रदेश पेंटामी चेतोंगदुन बैंगसोलोंग डायमंड नॉर्थ ईस्ट अवार्ड तमे पाजिरपन बैंगसोनोंग कार्बी आंगलोंग पेन बोरसिंग रंगफार मेफू डिफू प्रेस क्लब अलांग लिफान आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन इन द फील्ड ऑफ जर्नलिज्म पुआथे पिपेंसी पिपाजिरपन न्यूज डेस्क रिपोर्ट कार्बी आंगलोंग न्यूज सेल्फ हेल्प ग्रुप अतुमाफान पानोंसी हावार के हाथ अलोंग हानवे केरनपन थांग फाइन करा ट्रक्सी आर्नी हावार के हाथ अलोंग ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑन साइंटिफिक रेयरिंग गट माते हानवे केरनपन बैंगसो हानवे फाइव होकेप सेल्फ हेल्प ग्रुप अतुमाफान रनपन लाबांगसो हानवे लाके आसो जाली आजाद काली नने फंके केथे दंग हानवे सी रनपन थुलो नॉन कार्बी आंगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल EM आके हाई खरसिंग रंगपिले दोबमलांग पुलोतांगते आम सोसेसी चिंगथुर पनबम सिलांग लापेंते आसन सेल्फ हेल्प ग्रुप अतुमाफान पिपाजिर पन्थु थेक सिलांग कार्बी आंगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल EM खनसिंग रंगपिपेंसी बैंगसो ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑन साइंटिफिक रेयरिंग गट माते हानवे केरन पाजिर पनलो हावार के हाथ पेंसी वराम क्रो कार्बी आंगलोंग न्यूज That veterinary department ahi penile homonsi bhat panong ahanbe mine self help group har agi seron mansi gila sob milai purai kiman group ase self help group 50 group cap atuma hat ejon jon eburon ko apang koron no apang da geron pon ben self help group pedaan ali padulo non la veterinary department hona churune alang lo hanwe nang tu bangke bane akitia jali जब ग्रुप पानी चारों को तिनी आधा पिको हम के आधा थांग फाइन करा ट्रक्सियारनी डेथर पुलिस स्टेशन के पारलो लांगटोक तेरांग आरंग रंगकेर कार्टली आदवाना लं डेथर देहरी हंहारी युथ कमिटी कांगदांगामाय कांगनिपन डेथर देहरी हंहारी युथ कमिटी मेफु सारकुरु तेरांग पेन बैंगसोमाय चेपाहेम फुपन लापेन DDHYCBD सार आमरन तेरांग पेन आलुही पाचिनिपन
labang solong alohi kache tongdon lake nilip hempu mukrang adorbar bidisar horen thangcho langtok terang arong asar pondit terang han bokar rong asar mohen singh teron Duarbagori hempu mukrang adorbar president Dilip Hanse Duarbagori hempu mukrang adorbar kongchonbang Dhoni terot lapen kethe kidingatum chetongdun Duarbagori pida sinja klembang phipen chenglok Halloween pentame chetongdun Lapen labang somai chengchia prang langtuk terang rong asar pondit terang pen chengponsi bongchenar nam sitame ahirjume hangpon Lapen DDHYC bidisar amoron terang pen DDHYC kopia potsi amahang pathek ponang kokma laki guru saratum kayason terbang pen se arklipon nang nilo lapen ke aprang ason ke hor kangri kangkrang pen ke donwer nang nilo puse amoron terang pen ningje pon Lapen puthot Duarbagori hempu mukrang adorbar kongchonbang Dhoni teron pen hempu aporom sitame thanpon Han boka pen Robinson Killing KARBI ANGLONG News Duarbagori constituency APHLC Mephu Mondor Singh Ingtipen Pherangke amai kangnipon Duarbagori constituency APHLC Mephu Mondor Singh Ingtilapen members lapen ronga saratum BJP a sarkar nangke chari chokche nonadihu KARBI ANGLONG Autonomous Council MSC kilik ahutke KARBI do an mate inglong aso akhe do an lapen Duarbagori constituency arat matha pami penle ador ke do avot pinangji lapen KARBI ANGLONG kaike kaching hon karjap thiplake APHLC asong henlu Lapen kopia potsi longri longpat jinghon thek thedetma athe Duarbagori constituency ke parlo lokhojan along adibasi akhe kaiketa KARBI ANGLONG alongle nangke pet KARBI atuma phan ke ther ke hap kaike ke choke jun ke do ke thak a okche komrom ram pipotlo langpon pedet puta BJP aphan arjupon Difloso dokhora arad aphan kopia potsi tovar penchenglok do anason kelong nangje apai poteng pipon pedetlo athe difloso hawar along meri hinganu joksitami kedamtang aningkan nang palelu kopia potsi chepon thu etlo puta pherangke amai along BJP sarkar aphan mate MSC Richard Togbi aphan arjupon Oso pragjangtang aphi prakang thinpuke chokche BJP aphan votpa haidet aphi sungkrung aphi ningduk ale avi puta KARBI ANGLONG arat lapen Duarbagori constituency arat aphan Mondor Singh Ingti ahin pen klardak alamthe pachini pon Duarbagori constituency arat nonadihu KARBI ANGLONG Autonomous Council MSC kilik ahutke Duarbagori constituency lapen KARBI arat aphan kaching honthek abang phophanle vote pinangji puta pherangke amai along ningje pon Han boka pen Robinson Killing KARBI ANGLONG News to pini ladak nyeri tum press meet kini kepat upon kela hello nasi especially bank ni BJP government pani pini ke yongdam ji abang kela hello nang ke cheng pen ke BJP tum सबका साथ सबका विकास ente ladak non pini ilitung KARBI ANGLONG lo nang ke plek dulu lapen ke alang tu jati mati bhiti polam ta ningjelo ente non la so jati mati bhiti alam ta BJP tum claim lapen ke bhiti bachao bhiti padao polam ta tane BJP tum claim non abang ke solo tum pha kelang rem BJP sarkar hot ongne no lapen ke I tum chit hek damo KARBI ANGLONG along je kopi koson si ilitung cimat ha danai man nili dak local area pe nili jongnam nili tung diplu sona inut sarpimar phan langke the one dak la natural calamities lo lage je amek thang kichipathi pota kalilo ba keso kiun e penta kalilo Sitame halaso hemepi halaso oso sutpi phan bahalaso sa pimar phan piniani ta kira phiki sita pipe te BJP to ke keching thora mo lok se ke claim ko pipot noya ke er pini pajo dam lok le pen sar dipla ke diplu sona lam tne dike tham la pen ke da sar be kro rong long sitame inut kro hemo so tumon ke the pen mat apu ita bam dang lata natural calamities me thang duai ke chopengi thi ta galilo ba ko pine me thang le ke so kyun e pen ta kallo reng ak si thilo po system ba kalang tetame da government pen pine na noja ki er ta kirap damawe pini nilitum la hai tetame ninjeng tu
Sitame khot khote long son hem me ke cho huda hopta kisi Dr. Mumin bang ke check ta rondam la pen halai no so me cho hoi phanta phithi ba phanta ako aphit ke check loge ti pidam phe inte ladak ta Dr. Mumin me pek pulo Dr. Mumin ente kopi pose duar bagri ara phanta kopi nangrap thek thade duar bagri ara la chima tha dona la pen ke tera pung bor pung atwa dolamara pen ekdom khuru gari loike bari khasien loike jabo para rasta bonai dem to tibur tengang sa Dr. Mumin pini dolamara pen tera pung atwa nang bonai lo mante nang bonai ne MLA election aprang Koren sing be pai nong enang som tang la panjan pen tera pung bot pung to nang bonai pu hapunata no e som nam chok opinion claim la se Nili tumbangke BJP government pambangke non election apor rong ajo lason nang piji purong so pan chak tap piji BJP to non main issue ko pilo ser he group to pan se mane kam nang pipo pen se la tumbangke be ponbo sita me ser he group to mata opinion kirap lan pu ni thek dolong le na